Nogo ma tongliya, bini bodola ang tini aboni bagwi nukjagwi ma sao. Tamni bagwi bini bumung ma rw, bo o jaga o totong ba. Je jaga bini nok tok rukjago hwnmani, o jaga bo totong. Abo police no sajaknai. Hingke ta police rok bo tabuk bumung kwrwi nai tong ta. Belai khe hambai. Tini chwng Tipra Mothani wngwi chwng Khumulwng area o joto sai mano, koidin romwi belai khe atongko wngwi tongkha. Tini chwng chini Mothani senior leader, especially chini montri saheb tongo, Nandikesh Debbarma, tei chini local MLA Biswajit, MDC chini Ganesh Debbarma, tei joto chini Swapna Debbarma tongo chini MLA. Chwng joto guri naikha. Tei chini warrior khorok bwrwi bujak kha, tei seriously borokno bukha, abo chwng naikha. Tei oroni o koita duan no borok bomb khlaimani abo chwng naikha. Tei chini duita party office sok sai rijak kha, abo chwng guri naikha. Chwng feel khlai kha je oro chwng saimano chini Khumulwng area, Takarjala, Jampuijala tei chini Mandai area. Oro chini strong supporter, chini strong base chini IPFT ni, sorry, chini Tipra Mothani. Phiyaba abono borok belai kheno hingsa nango. Chwng koidin nukha oro CM ni program tongmani Takarjala o, abo chwng nukha. O CM program ni pore o ang kha ko masa musu tini oro tongo chwng sini borokno, borok sahos mankha. Tei oro recently jonojati ni kaisa utsob wng thangkha. Omo hai khlai borok oroni kormi rok, oroni BJP ni koijon tong bisiya, chwng jotono sai mano. Borok ekta uansuk kha je o Khumulwng ekta stronghold chini Tipra Mothani. Obono borok swbaina borok chesta khai tongo. Chwng borok bukhuk bo khna kha. Kwbangma borokni montri, borokni neta kok samo chwng khna kha. Borokni kok chwng aro buchio je borok khwk tamsanai hingsuk wng tongo chini bagwi. Tei o Khumulwngno borok belai kheno target khai tongo, abo chwng sai mankha. Ang tini obo sana muchungo. Chwng tabuk Tipra Motha tei BJP chwng alliance government tongo. Phiyaba chwng chini high level o chwng abo twi chwng kaham khe salai maya kho. Ang kha ko chini kormi rokno ang obo sanai ba chini BJP wngthung, chini Tipra Motha wngthung, jotono ang sanai. Chwng naio development, peace. Khumulwng kaisa chini Tiprasani bagwi chini headquarter. Chwng joto Khumulwng base khlai chwng oro chwng kasao chwng develop wngo. Chwng chini Tipra Motha uansuk tongo, chwng teibo develop khainai. Teibo chwng oroni o hospital kotor khlainai, college khlainai, university khlainai, obo chwng uansugwi tongo. Chini bubagra bo uansuk. Phiyaba abono ang kha kao koijon borok tongna o jaga, borok abo naimaya. Tei chini Tipra Mothani je Khumulwng base no borok sobsomoi borok target khai tongo, abo lekha durbhagyo. Ang obono sanai, jate chwng bobishoto omo hai jate ta wngthung. Chwng tini, chini bubagra sobsomoi sai tongo chwng peace and tranquility tei development. Chwng kebono agat khaina muchukya, chwng kebo bai chwng naislaina muchukya. Chwng obono naio se chini Tiprasarok chini solution ba chini permanent solution ba chini odhikar je chwng mayang tongmani, abo jotono abo chwng sai mano. Chwng je Tipra Motha tamo sai tong, tamo chwng samung khai tong, abo jotono clear wngkha. Phiyaba chini je tabok chwng nuk tongo chini accord mantwi mantwi wngwi tongo chwng. Tipra o chwng Tiprasa accord khlaimani abo chwng hopeful ba positive abo movement tongo. Tei aborokno bo borok ang kha kao borok bo abo no kasuna bagwi jate Tripura o bisingkhola tobogwi, je oroni o gulmal phnangwi jate attention no divert khaina borok chesta khai tongo, abo chwng feel khaikha. Boni bagwi ang obono sanai, chwng Tipra Motha tabuk chwng thik tongo. Chwng koinai je oroni o masa musu borok chwng khnakha, boni thani o silai tongo, silai bahan tongo, bum tongo. Obo hai rokno I request khainai chini state government ba home minister abo nai khai, abono ma romnai. Amo khe chwng nukha onek borok chwng sai khna rakha, boni thani arms tongo, small arm tongo, boni thani bum tongo, hai tongo. Aborok belai khe uanama singsa. Borok openly borok sal kwthang kwthang borok abo twi guri tongo. Abo chwng police no bo sakha. Boni bagwi ang sanai je sade chwng phaidi jotono oro chwng, oro jotono chwng Tiprasa, chwng jotono ham khai naio, chwng jotono unnoti naio, tei kwchang kwchang khlai tong khlai si chini elaka develop wngnai. Jaga peace kwrwi. Chini belai durbhagyo chwng nukha o sangrok bo koi mas swkang. Omo hai kwbangma gothona wngwi tongo o Khumulwng area o. Tamni bagwi chini Khumulwng no chwng je athai tongmani oro chini headquarter, chini Tiprasani omo ekta capital. Phiyaba koijon borok tongo je o Khumulwng no jate gondogol khlaiwi, bisingkhola khlai jate oro development no stop khaina bagwi borok chesta khai tongo. Oro belai durbhagyo. Ang koinai jottono no, chini Tiprasa no koinai. Nwng jekono party ba khaidi. Nwng CPM khai dai, Congress de khai, BJP de khai, Motha de khai, abo ya. Chini lokho khe chwng safe security chwng ma tongnai. Especially Khumulwng no chwng develop ma khainai. Khumulwng chwng develop khlai hangkhlai chini, je chwng nahormani chini Tiprasani imang abo success wngya wngnai. Abo ang koinai. Ari jottono agami dino phainai salo chwng thansa khlaiwi chwng hamjaklaima bisingtwi, chwng nakarlaima bisingtwi chwng chini o Khumulwng no chwng develop khlainai. Hambai. Sir, je obo hai Thu tongo, chwng idaning chwng achuklainai, chini senior leader khe chwng kok salainai. Obo hai jate situation bakhe chwng tackle rwnai, plus bakhe chwng shanti bataboron twi phainai. Chini ADC area o ba tei Khumulwng area o abo tei chwng serious chwng chinta khai tongo, to kok salainai. Ang kha o chwng both side chini leadership tongo, chini BJP tongo ba Tipra Motha tongo, oro bisingo chwng kaisa coordination khlaiwi ba chwng kaisa chwng bisingo cooperation khlaiwi chwng jate agami dinni tamo chini khainai, abo chwng salai khe belai chanai. Abo ang koinai je chwng bo haino chwng uansuk laikha, chwng chini senior leader bisingo chini MLA, minister, joto chini senior bisingo chwng kok salainai, bakhe chwng swkango agok manai. Hambai.